Depois que eu pôs no Instagram, não sei. És tu que pôs as coisas. Quem vai ser? Pois não sabia. Quem vai ser? Não sabia. C'est le qui sur Internet. Je le regarde. Quando te punha, e te...
Todos no, pero sí da gusto. Es una maravilla. El mundo nos acaba, bien. A ver, ¿dónde está el metre? Sí, ve. Hostia, otra vez. Bueno, Rodrie, venga, va. Eche, ven. No, quiera. Que empiece el probador Cigala. Cigala, venga. O Cigala, o sábado, Sí, caramba. después ponse blanco allí, oíche, después queda blanco allí. Y de Masaray, vos levar a Miguelín ahí atrás, y yo diciendo. ¡Oh, no! ¡Ready! Queremos falar. Ahora hay que ir por aquí. Pero é mellor vir lá para cá. Costa abaixo, ou que? Bueno, porque calle que esta mujer que nos sai da casa está aí. Gracias, mi niño. Despois empezamos de la paz. Estamos yendo a una. Sí, tú está aí. Pero non vamos pasar despois por aquí. Non, despois imos por riba, non é por aquí. Vale, venga, va. Acá, pues tú. Señora, cal quere que lle toquemos? O uno, dos, o tres, o cuatro. Os rapaces. Oye, pase los salos de trompeta. Ay. La espalda.
Eu? No, antes, chao, mi padre. Ah, este es de aquí. ¿Lo conoces, yo no? Sí, nos conocemos. É que eu não vivo aqui. Tampoco nos... Rápido, va, de acá, rápido. Ya só que deste ¿Qué queda? Este pueblo aquí, pero vai aqui por arriba, depois já ir descansar. Vale, venga, va. Despois Vamos ya, botar- arrancamos. Sí. 1, 2, 3, sí. Despois tocan en riba na plaza e já está. Despois imos por lá arriba que esta tamén.
Quedaron con... Sí, quedaremos 3. Aquí estamos. Oi, mentre stiamo, Ben, vaya que sí. vaya cosa, che Claro que gli sí. impadiamo. Hombre. Un día que non stiamo, Ah, bueno, entonces, que se va muy buena. che tal? Venga tú. Pois a bailar. Ya bailé tú. Ah, pero ahora non é a noite, era outra cousa. Que tal? Vale, Rosa, vale. E vos nada? Vos nada? Alors, vous pouvez pas danser, vous? Ah ben, il faut un cavalier pour danser. Mon beau-frère. Et alors, meilleur cavalier t'en as pas? Ah non, j'en ai pas de meilleur. Parce qu'il ne peut pas te serrer trop. Ah ben non, comme À ça cause c'est du mieux. prix. Comme ça c'est mieux. Ah, tiens, t'es tranquille, hein? Hier il a dansé avec sa fille. Ben voilà, voilà. Et qu'est-ce qu'il veut de mieux? Parce que tu prends un cavalier, il te serre un petit peu, ton mari est Ah, capable de lui arracher les yeux. Mon pauvre mari il est parti. Ah bon, excuse-moi. Mais c'est pas grave. Moi je ne sais pas. Hein. C'est pas grave. Et quand on déconne un petit peu, on peut dire... Voilà. Mais des fois c'est embêtant. Y a primera casa está marcado... Quando venho da autopista, venho por ali. Está marcado la prairie. E paras, eu marcho 20 de outubro, porque me operan dunha perna a fin de outubro. Se vou xa te mandar E ves, tranquilo. por internet teño tudo. Sí, ouais, tranquille. Ça fait quand même 62 ans que je suis là-bas. Ah ben voilà. C'est pour ça que vous parlez bien le français. Et ma femme, elle est française. Non, Ah ben voilà. mais non, la famille est toute française. Hein. Il habite à côté de chez Raphaël là-bas. Ah d'accord, dans le sud-est. Andilly, 54 200. Ah oui, ben, à côté de... En Moselle alors. Morte-Moselle. Ah, Meurthe-et-Moselle. Entrou na vila. Non había nada, e Candranxe non había nada. Nada, não havia nada. Isso foi feito. Por Grandanche estar remontando completa. Sí, non saben, ni non. Eu, se miras os meus, velo. Quand on est arrivé là-bas, bon, on nous traitait d'esclaves quand même. Hein. C'est pas, faut pas, non, fallait faire la merde que les Français ne voulaient pas. Vous savez, moi j'ai eu des entreprises. Quand ils travaillaient pour l'État, ils ne pouvaient pas avoir plus de 10% d'étrangers. D'accord. Les gens, ils voient seulement un côté de la médaille, ils ne vont pas chercher plus loin. Hein. Comme ça. Que, Šakovic? Ainda não. Pois é, son choras. O outro também estás a portar muito mal. O caralho, olha, pero xa subiu o primeiro, desde o primeiro. Xa desde o primeiro. Vou botar uma bomba nisso. Non viste quando empezou xa non... A pergunta desse não querem tocar porque vem. Eh, Bueno, vamos comer. pois... Vale. Fai-me, oixe,